Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yuni Prasiwi, mahasiswa dari Universitas Kusuma Usada, Fakultas Ilmu Kesehatan, Prodi D3 Keperawatan, NIM P19051. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif. Semoga Di sini saya telah memverifikasikan data dengan pasien bernama Tuan Karman, usia 40 tahun, dengan keluhan sesak napas dan batuk berdahak yang sulit keluar. Baik, alat apa saja yang harus disiapkan? Yang pertama ada handuk, perlat atau pengalas, bengkok, tisu, sputum pot yang berisi cairan disinfektan, air hangat, dan Selamat pagi Pak. Selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat ini yang berjaga pada pagi hari ini pada jam 8 sampai jam 10 pagi ya Pak. Iya. Dengan Bapak siapa ya? Dengan Bapak Karman. Umur berapa ya Pak? 40. Baik, saya cocokkan dengan dalam identitas dulu ya Pak. Benar, dengan Pak Karman, usia 40 tahun. Baik, untuk sekarang apa yang dirasakan ya Pak? Sesak napas dan batuk berdahak tidak bisa keluar. Baik, di sini saya akan melakukan tindakan bantu efektif, di mana menjaga pasien untuk mengeluarkan dahak secara benar dan untuk menghemat energi. Tujuannya adalah untuk melatih otot-otot pernapasan Bapak dan mengeluarkan dahak yang ada di saluran pernapasan Bapak ya Pak. Jadi untuk melakukan tindakan bantu efektif, saya memerlukan waktu 10-15 menit ya Pak. Apakah Bapak bersedia? Ya. Baik, ada yang ditanyakan lagi Pak? Tidak. Baik, saya permisi dulu ya Pak, izin cuci tangan terlebih dahulu. Baik, saya telah mencuci tangan. Terlebih dahulu saya tutup tirai dulu ya Pak. Baik, untuk melakukan tindakan ini, Bapak apakah bisa duduk? Saya bantu ya Pak. Ya. Baik, minum air hangatnya terlebih dahulu ya Pak. Baik, saya ajarkan terlebih dahulu ya Pak. Seperti ini ya Pak. Diletakkan di dada dan satunya diletakkan di perut. Baik, kita selanjutnya menarik napas lewat hidung, lalu hembuskan lewat hidung ya Pak, selama 3 detik, seperti ini. Baik, bisa Bapak praktekkan? Baik, saya bantu ya Pak, seperti ini. Baik, tarik napas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik napas, hembuskan. Tarik napas. Baik, apakah Bapak merasakan perutnya mengembang ya Pak? Baik, selanjutnya ada lagi Pak, melalui mulut. Ini tangannya sama seperti tadi, tapi ini dihembuskan lewat mulut ya Pak. Baik, baik, seperti itu ya Pak. Bisa dicontohkan? Baik, bisa dipraktekkan seperti tadi ya Pak. Ya. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Baik, saya siapkan alatnya ya Pak. Ini sih ya Pak. Permisi ya Pak. Baik, ini untuk tempat dahanya ya Pak. Nah, seperti tadi, saya contohkan ya Pak, seperti ini. Dalam hitungan ketiga, tahan napas, lalu batukan ya Pak. Baik. Seperti itu ya Pak. Baik Pak, ini pantau dahaknya ya Pak.
Baik, bisa dipraktekkan ya Pak. Tarik nafas Pak. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Tahan. Batukkan. Baik Pak. Saran apa tindakan ya Pak? Saya rapikan alat terlebih dahulu. Permisi Pak. Permisi Pak. Saya cuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Baik, Bapak bisa tidur kembali ya Pak. Bagaimana Pak setelah dilakukan dan sebelum dilakukan tindakan batuk efektif, apakah Bapak merasa nyaman? Iya. Apakah ada yang dikeluhkan lagi Pak? Tidak. Baik Pak, 2 jam lagi saya akan kembali ke sini ya Pak untuk memeriksa kondisi Bapak lagi. Saya permisi ke nurse station dulu ya Pak. Baik, jika Bapak membutuhkan sesuatu, Bapak bisa meminta keluarga Bapak untuk memanggil saya di nurse station ya Pak. Baik, sudah selesai ya Pak, saya permisi dulu. Selamat pagi Pak. Assalamualaikum.